KineMaster video editing app ni. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tini video no nugwi mannai kaisa YouTuber ni video editing o bo quality bai nwng khlainai. KineMaster video editing app ni expert mo nugwi mannai. Hwnkhe nok sapta o kaisa nugwi tongo ani channel o technical video. Hwnkhe nok channel o kwtal phai hwnkhe subscribe khai phaidi, tai like, comment and share khaidi e video no. Hwnkhe norok paiya sak naidi, skip khaiwi, skip khaiya, skip khlai khe buchiya phano wngwi mano. Guys, tak mobile screen o phaijak, nwng nai tongo. No KineMaster without watermark gwnang nanai hwnkhe ano comment khlai tola o. Phunuknai video olo. Hwnkhe tabuk khe mobile bai expert rok haino phunuknai full HD, naidi full HD wng hi. 1080 PS 60 ampe 20 MBPS wngnai mobile bai hwnkhe Android mobile bai. Ampe nwng camera bai khlai tongkhe DSLR bai omo hwnkhe 15 MBPS ma rwnai first. Ampe yang HD hwnkhe 720p ma rwnai ebo. Hwnkhe ampe khe nwng 30 ma rwnai yang. Obo camera ni bagwi best wngnai. Oro camera tongkhe omo rwi mano. Tak hwnkhe jodi nwng MB kom twi danai hwnkhe video YouTube o omo tai kisa rwi mano nwng 60 rwi nadi hwnkhe nini MB kom thanai hwnkhe full HD bo wngnai. Channel subscribe khaidi channel o aswkno.